وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Sadhâjâna pojhi untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, asokkor dâ' ka Allah, alhamdulillah. Atas sadhâjâ nè'matta bân paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ta' bisa èbitong kalabân sadhâjâna makhlukka, bân ta' bisa èrèken kalabân sadhâjâ pèkkèran makhlukka, bân ta' bisa èken-rèken kalabân orèng sè mèkkèr kadhârin bânnya'an bân kadhârin aghungnga nè'matta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala sèttongnga nè'mat Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èpapeddhâng kalabânna Allah, èngghi ka'dinto abdhina sareng ajunan èpadhâddhi ommaddhâ Nabbhi sè palèng èkacintaè, èkasennengngè, èkalebburin, palèng aghung, palèng molja, palèng utama, èngghi ka'dinto Kanjeng Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kalabân beliau, bânnya' rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èpatoron. Kalabân beliau bânnya' barokah sè èpatombu sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun dâri la-kalakowanna abâ' sè sakonè', tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala bânnya' melipatgandakan barokah, rahmat, pangapora kalabân barokahna Kanjeng Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sala sèttongnga èngghi ka'dinto adzan, bâdâna adzan ka'dinto sopajâ abdhina sareng ajunan ngala' faèdah bân ngala', napa nyamana, kaontongan neng dhunnya, untuk akhèratta abâ', untuk kobhurra abâ', untuk padang mahsyarra abâ', untuk tèmbhânganna abdhina sareng ajunan, untuk tètèna ajhâlânna abâ' neng attas tètè, bân untuk ketika abâ' ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala sèttongnga èngghi ka'dinto sè èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Ghustè, èriwayataghi kalabân Al-Imam Sa'ad bin Abi Waqqas, sahabi al-jalil, as-sahabi al-jalil alaihi ridwanullah, beliau adhâbu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "من قال حين يسمع المؤذن." Pasèra orèng sè mèrengngaghi, sè adhâbu ketika mèreng muadzin, "أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام، غفر له ذنبه." Maka orèng ghellâ' ka'dinto èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalimat sè sakonè', tapè efek rajâ. Koro coma adhâbu, "أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا." Nèka bilâ èkoca', bâdâ sè adhâbuwâghi kapan lastarèna mèrengngaghi adzanna imam, "أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله." Kemudian, "رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا." Jadi, ketika abdhina sareng ajunan mèrengngaghi, "أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد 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 أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا." Nèka sè tokang ajâwâb. Manabi sè adzan ta' osa ngoca' ka'dinto. Sè adzan ta' osa ngoca'. Manabi sè ngèdingngaghi ngoca'. Bâdâ sè adhâbuwâghi ulama ketika lastarèna adzan. Dhâddhi, napa nyamana? Lastarèna أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Kapan marè adzan, baru pas الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته. إنك لا، يا أرحم الراحمين، إنك لا تخلف الميعاد. Pas terros maca, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. Atau رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا. Nèka dhâddhi bâdâ sè adhâbuwâghi èsonnataghi teppa' lastarèna imam adhâbu, "أشهد أن محمدا رسول الله," bâdâ sè adhâbuwâghi imam lastarèna, imam napa, ya, man? Bâdâ sè teppa' adhâbuwâghi sè tokang adzan teppa' ngoca', "أشهد أن محمدا رسول الله," maka èjâwâb kalabân hadis ka'dinto, otabâ kapala imam, kapala tokang adzan marè, maka samangkèn èsonnataghi lastarèna adu'a, "اللهم رب هذه الدعوة التامة," pas kemudian adu'a, "رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا." Nèka sunnatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ ollè taufik dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bisa ngalakonè sunnatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dari Sayyidina Anas radhiyallahu ta'ala anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah adhâbu, "الدعاء لا يرد بين الأذان والإقامة." Du'a ka'dinto ta' kèra ètolak sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala manabi orèng ghellâ' adu'a antarana adzan bân iqamah. Antarana adzan bân iqamah èanjurraghi adu'a. Bâdâ sabâgiyân sahabat marèksanè, "بم ندعو يا رسول الله؟" Adu'a napa abdhina? "سلوا الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة." Mènta'a dhibi' kabbhi al-afwa, pangapora, wal afiyah, bân salamet è dhunnya bân akhèrat. Mangkana manabi abdhina sè ngaonèngè neng Tarim ka'dinto, neng Hadramaut, kapala adu'a, "اللهم رب، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه المقام المحمود الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم رب اغفر لي ولوالدي، يا رب اغفر لي ولوالدي، رب اغفر لي ولوالدي، يا رب اغفر لي ولوالدي، رب اغفر لي ولوالدي، رب اغفر لي ولوالدي، رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك العفو والعافية التامة في الدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Ana ma' adu'aaghi rèng towa, malè abâ' ta' loppa dâ' ka rèng towa è bâkto mustajab du'a, abâ' ta' loppa dâ' ka rèng towa, sebagaimana rèng towa ta' loppa dâ' ka bâ'-abâ'ân è bâkto abâ' ghi' kènè'. Adu'aaghi sampè' pèttong kalè. رب اغفر لي ولوالدي، رب اغفر لي ولوالدي، رب اغفر لي. Pas terros, اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Nèka du'a lastarèna. Manabi du'a nyo'on, اللهم إنا نسألك العفو والعافية. Nèka la kareng anjuran dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika sahabat marèksa, ketika sahabat mèreng hadis ka'dinto, "الدعاء لا يرد بين الأذان والإقامة." Bâdâ sè riwayat, "الدعاء بين الأذان والإقامة لا يرد." Bâdâ sè riwayat, "لا يرد الدعاء بين الأذان والإقامة." Ka'dinto sahabat marèksanè, "بم ندعو يا رسول الله؟" Dhâbuna Rasulullah, "Mènta'a abâ' kabbhi dâ' ka Allah, al-afwa wal afiyah." Wa illa, du'a napa bhâi èanjurraghi ketika antarana adzan bân iqamah. Artèna jhâ' abhânta. Jhâ' abhânta, marè adzan. Sibuk kalabân du'a. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu neng hadis sè laèn, napa nyamana? "ما بين الأذانين صلاة لمن شاء." È antarana adzan ghellâ' bân iqamat èsunnattaghi napa? Sholat. Ka'dimma bilâ bhâi? Bilâ bhâi? Maghrib, Isya, Sobbhu, Dhuhur, Asar, manabi lastarèna adzan èsunnattaghi sholat. Èsunnattaghi sholat. Tapè jhâlân nèka terlalu abit antara adzan bân qomat tadi. Antara adzan bân qomat. Padahal jarak sè palèng bhâghus antara adzan bân iqamah ka'dinto tasbih 10, istighfar 10, hamdalah 10, pas terros takbir 10. Artinya mungkin la samennit 2 mennit ka'dinto. Antara adzan bân iqamah samennit, antara dua, palèng abit 5 mennit. Jarak antara tasbih. Nèka bâdâ neng kitab Syama'il Muhammad Rasulullah ka'dinto ghâdhuwânna Syekh Sirajuddin, Syekh Abdullah Sirajuddin, èsebbhuttaghi neng ka'dissa'. Abdhina maca hadis, tapè loppa abdhina dâri ka'dimma hadis ka'dinto, coma abdhina maca teppa' ka'dinto. Hadis beliau, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èsebbhuttaghi neng hadis ka'dinto, èsunnattaghi antara adzan bân iqamah coma subhanallah 10 kalè, alhamdulillah 10 kalè, Allahu Akbar 10 kalè, la ilaha illallah 10 kalè, istighfar 10 kalè. Mara ka'dinto ayat kursi. Mara ka'dinto qomat. Dhâddhi ajhâk ka'dinto aslina bânnè marèna adzan, tapè sebelum adzan. Bânnè ajhâk asar sebelum marèna adzan, marè adzan baru ajhâk. Mon kita adzan ta' ajhâk, ghi. Manawi moghâ èparèngè taufik sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka penting du'a. Ad-du'a, ad-du'a. Terutama du'a reng-bhâreng. Nèka penting du'a reng-bhâreng. Neng sowarghâ tèng anu, orèng apabila tapangghi, èsebbhuttaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa aqbala ba'duhum 'ala ba'din yatasa'alun." Neng sowarghâ sakanca'an atanya, "Bun ma' bisa maso' è dinna'? Bun ma' bun bâdâ è dinna'?" Neng sowarghâ sakanca'an katemmo, salèng nyapa. "Wa aqbala ba'duhum 'ala ba'din yatasa'alun." Bâdâ sè ajâwâb sèttong, "Qalu inna kunna qablu fi ahlina musyfiqin, famannallahu 'alaina wa waqana 'adzabas samum." Dan sè sèttongnga, engko' lambâ' lakaran tako' ama'siyat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana engko' èpamaso' sowarghâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polana engko' tang keluarga, tang binè èjâgâ kabbhi sopajâ padâ tako' dâ' ka ma'siyat, ngalanggar dhusana Allah. Oh. Sè sèttongnga ngoca', "Inna kunna min qablu nad'u." "Inna kunna min qablu nad'u." Bâdâ sèttongnga, "Mon bân, engko' kèng polana bânnya' du'a mènta sowarghâ, mon karo kalakowan ta' èdhep ko'." Kèng la du'a malolo, sè ambuwâghi adu'a, di-budina maso' sowarghâ kèya. "Inna kunna min qablu nad'u." La ilaha illallah. Artèna, bâdâ sabâgiyân orèng nèka maso' sowarghâ. Èngghi mè' polana ghânjhârân ma'siyat, ghânjhârân ma'siyat, kèng du'ana bânnya'. Akhèrra orèng ghellâ' ka'dinto maso' sowarghâ jhughân. Bâdâ kèng lakaran tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama'siyat ta' endâ', akhèrra sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpamaso' sowarghâ. Bâdâ kèng polana ollè du'a. Nèka pentingnga du'a. Mangkana dhâbuna, napa, dhâbuna Nabi, mènta du'a, jhâ' mènta jhâ' tayu, mènta patèngghi. "Fas'alullahal firdausal a'la." Mènta sowarghâ, bânnè ghun neng bâbâ, patèngghi sakalè mon adu'a, mènta sowarghâ. Mon mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' ghung-nangghung. Mon aproposal dâ' ka Allah, jhâ' ghung-nangghung. Porajâ mon aproposal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, polè bâ'-abâ'na ommaddhâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È ka'dinto jhughân artèna hadis ka'dinto abdhina èanjurraghi sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sopajâ nyarè bâkto manabi adu'a ka'dinto. Adu'a neng setiap bâkto, cuman ketika bâdâ bâkto sè khusus, kala' kasempatan. Mon bâdâ bâkto khusus, ngala' kasempatan. Akadhi marèna abhâjâng, nèka marèna abhâjâng du'a ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian fi jawfil lail, neng tengnga malem. Jawfil lail, ghi, neng tengnga. Bânnè neng akhèr malem, tengnga malem. Berarti kol 3, kol 2. Abâ' nèka hadis sè terro jâgâ sebelum subuh malarat. Nah, mulai jâgâ jawfil lail, tengnga malem. Du'a tengnga malem nèka mandhi ongghu ngono nèka. Loros ka attas, ta' ghâ'-pegghâ'. Mon orèng adu'a neng tengnga malem. Tengnga malem, ghi. Tengnga malem nèka berarti kol saponapa? 1, 1.30. Mon la 1.30 ka budi nèka la akhirul lail, kassa, malem akhir. Nèka du'a palèng mandhi neng pertengahan malem. Mon ta' bisa pertengahan malem, neng akhir malem. Mon ta' bisa akhir malem, palèng bhunten neng malem adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Du'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan Sayyidina Al-Habib Abdullah Syadzili adhâbu, "Laisa thalibul ilm man lam yakun lahu qiyam minal lail." Ta' èkoca'aghi santrè mon orèng nèka ta' andi' wiridan neng tengnga, bâkto neng malem. Akhir malem ta' jâgâ santrè, ta' pantes èkoca'aghi santrè. Kan bâdâ orèng ngajhâ ilmu dâ' ka Imam Ahmad bin Hambal terro ngajhâ hadis. Imam Ahmad bin Hambal nèka faqih, muhaddis, madhab, sè aghâtol madhab Hanabila, sè aghâtol madhab Hambali, Hanabila. Bâdâ orèng ngajhâ hadis. Ngajhâ hadis sareng Imam Ahmad bin Hambal, soro asarè neng pèngghirra masjid, èberri' tèmbhâ, èberri' aèng, masjid. Sebbhu jâgâ tèmbhâna ta' lowang. Ta' lowang. Ghi' buru jâgâ ka'dinto. Oh, iyâ. Madâ bâjâng sebbhu soro molè. Ta' pantes bân ngajhi ilmu ka engko'. Arapa? Ta' jâgâ malem. Ta' pantes ahli hadis rè èkoca'aghi ahli hadis manabi ta' jâgâ malem. Mangkana bâdâ sabâgiyân orèng ngafallaghi hadis loppa, ngafallaghi hadis loppa, pola ta' jâgâ malem nèka. Nèka, napa nyamana? Pentingnga abâ' adu'a neng bâkto-bâkto sè mustajab, tengnga malem, marèna bhâjâng, pas terros neng kamma nyamana? Antarana adzan bân iqamah. Ri'-bâri'na marè, napa nyamana? Neng awal Rejjeb, neng awal malem neng Rejjeb, saka'dinto jhughân, insyaallah sè bhâkal dâteng ka'dinto malem pertengahan Sya'ban. Malem tangghâl 15 Sya'ban, ka'dinto èanjurraghi untuk adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena termasuk lèma' malem sè ta' ètolak sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala orèng sè adu'a, sala sèttongnga èngghi ka'dinto neng malem nisfus Sya'ban, malem neng nisfus Sya'ban tangghâl 15. Moghâ èparèngana taufik sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka barokana orèng adu'a. Barokana orèng adu'a bânnya' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè andaikan adu'a, "Wa idza da'autumullaha ta'ala fad'uhu bil yaqin." Mon adu'a kabbhi dâ' ka Allah, adu'a sampèyan kalabân yakin, kalabân mantep. Dâ' remma mantep ka'dinto. Carana sala sèttong ghi, dhâna sè èbâlâi nèka. Carana mon adu'a, sampèyan nèka manabi adu'a dâ' ka Allah, abâyang tadâ' jhâlân salaèn du'a. Tadâ' jhâlân salaèn du'a. Nèka mantep, mandhi nèka biyasana du'a nèka. Conto, bâdâ orèng, ri'-bâri' nèka. Bâdâ orèng ngalahèrraghi ana'. Ternyata ana' nyongsa. Ana' nyongsa. Soko kadâ' sè kalowar. Biyasana kamma kèra-kèra. Ternyata nèka sè kalowar napa? Soko kadâ'. Bâjâna imma matè, imma operasi. Ta' andi' jhâlân, sè operasi ta' andi' pèssè, sè matè terro ana'. Ta' andi' jhâlân, Allah la sè toju'. Ya Allah, ajunan, èwiridaghi. Adâ' la, mon adâ' jhâlân kecuali Allah. Ta' andi' pèssè, ta' andi' apa. Karena orèng ghellâ' ta' abâli dâ' ka Allah, bi' Allah ètarèmanè, ètampanè. Jhâ' Allah la kèra nèser. Dhâddhi orèng ka'dinto mon adu'a terro mandhi, bâkto penting. Tempat penting. Tapè sè palèng penting polè atè. Sèngghâna atè ka'dinto dâ' remma. Adu'a adâ' jhâlân kecuali du'a. Adâ' jhâlân kecuali du'a. Mandhi sampèyan manabi adu'a. Mon sampèyan adu'a ghi' kèr-pèkkèran, "Ya Allah, jhâ' terro mobil," kèng ghi' kèr-pèkkèran sabâ, paju bârâmpa sabâ. Ya Allah, abdhina terro andi' ilmu manfaat, ghi' kèr-pèkkèran. Mènta dâ' ka Allah, ta' andi' jhâlân kecuali du'a. La bi' Pangèran ètampanè mon nya' nèka. Mon nya' nèka nèka bi' Pangèran ètampanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâ bi' ajunan mènta sapora. Ajunan mènta sapora dâ' ka Allah, abâjâng naraka. Mon engko' ta' èsapora, maso' naraka. Nah, manabi nya' nèka sampèyan adu'a ongghuwân. Pertama, sampèyan kodhu andi' merasa dhusa. Sè nomer dua, sampèyan manabi adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon terro ongghuwânna sampèyan, umpama pas mènta sapora, dâ' remma mon terro mènta sapora sampèyan? Sampèyan abâjâng, engko' rè ècap naraka mon ta' èsapora bi' Pangèran. Lho, sampèyan baru samangkèn adu'a mènta sapora ongghu-ongghu. Polana napa? Pola mon ta' pamaso', mon ta' èsapora, abâjâng naraka. Abâjâng ètetta' apoy dâri cèthak, abâjâng èseddhu, abâjâng èontallaghi, ya abâjâng macramak, adhu. Arè mon ta' èsapora ka Pangèran, ta' èsapora. Lah, baru mon ajunan nya' ka'dinto, èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè èkoca'aghi, "Fad'ullaha bil yaqin." Mon adu'a dâ' ka Allah kalabân yakin. Artèna dâ' remma carana, sala sèttongnga carana, engko' ta' kèra bisa salamet mon ta' adu'a. Contona sampèyan, sampèyan terro napa? Terro napa? Terro ilmu laduni. Terro andi' ilmu laduni. Nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terro nyo'on ilmu laduni. Apa kok sè ambuwâghi? La, la Allah, la. Kok ta' andi' jhâlân kecuali Allah, la. Kok ta' andi' jhâlân kecuali Allah. Mangkana dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, andaikan orèng rè abâli dâ' ka Allah, tawakkal, hakèkatta tawakkal è dâlem nyarè rejekkè, bi' Allah ètampanè, ta' osa alako. Tapè karana orèng ghellâ' ka'dinto pèkkèranna alako, bân bâktona bân lakaran tempatta abâ', maqamma abâ' alako, maka abâ' samangkèn ta' ollè rejekkè manabi ta' alako. Tapè dhâbuna Allah Subhanahu, mon bân lakaran bâdâ orèng ta' ngakan kecuali adu'a. Ta' ngakan kecuali adu'a. Engko' ta' andi' jhâlân sè terro ngakan kecuali adu'a dâ' ka Allah. Ètampanè sareng Allah. Ètampanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana du'ana sèrè nyamana Hatim Al-Asam. Hatim Al-Asam orèng mèskèn. Orèng mèskèn terro hajji. Dhâddhi ta' nemmo jhâlân kecuali adu'a dâ' ka Allah. Dâ' remma kok sè terro hajji. Pèssè tadâ', sè onto' abâ', sè onto' keluarga tadâ' kèya. Andi' binè, andi'. Nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sakèrana paghâmpang, abhi paghâmpang. Aèdhing dâ' ka binèna, ta' èbâghi bi' binèna, mon jhâ' war-kalowaran. Ta' andi' nafako, bân kok ngakan apa mon bân kalowar? Oh, iyâ la. Bismillah. Akhirnya Sayyidina Asim, Hatim Al-Asam ta' kalowar. Marè ka'dinto èkèdhing bi' ana'na, jhâ' bapa' terro hajji kèng ta' andi' nafako. Ngoca' ana' sè kènè' ghellâ', "Pa', berangkat, Pa'." Arapa? Bâdâ Pangèran sè aberri'â pèssè ka bâ'-abâ'na. Tinggal mon ajunan berangkat. Yakin ana', bapa' bân ana' yakin. Padâ yakin dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ètampanè sareng Allah. Kèng ta' andi' jhâlân kecuali dâ' ka Allah. Kabâlâ Hatim Al-Asam berangkat ka haji, binèna lakar kakorangan bherrâs. Pegghel ka ana', jhâ' bi' bâ'na nyèdhi, dâ' emma bân maksudnya. Sè ana' ya pèkkèran, "Engko' ta' bisa alako." Èghighiri bi' embu'. Sapa jhâlânna? Ajhâlân dâ' ka Allah. Ta' andi' jhâlân kecuali dâ' ka Allah. Alako ta' bisa. Dâmma ko' jhâ' nè'-binè' ghi' kènè' sana. Abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sareng Allah ètampanè. Anapa? Polana yakin ketika adu'a ta' andi' jhâlân kecuali Allah. Engko' mon ta' adu'a ta' ngakan malem satèya. Nah, nèka keyakinan nya' nèka nèka. Sè engko' mon ta' andi' pèssè la kecuali ka Allah malem satèya. Lah, mon andi' pèkkèran nya' nèka nèka, sampèyan terus-terus adu'a nya' nèka, insyaallah ta' abit maso' ka golonganna para auliya. Karena auliya nèka manabi adu'a, nya' nèka kira-kira. Mangkana teka iyâ ta' iyâ du'ana mandhi. Anapa? Polana ta' andi', engko' rè ta' andi' pa-apa kecuali Allah. Nèka ghâjâna para auliya. Manabi, "Kèyaè, otabâ Bib, minta du'a, Bib, minta barokah." Oh, iyâlah. Minta barokah. Kassa' yakin neng atèna, engko' ta' andi' du'a, ta' andi' barokah apa-apa, engko' ta' andi' pa-apa, sè andi' Allah. Mangkana kok langsung minta dâ' ka Allah, mangkana mandhi. Anapa? Atèna la kèran neng atèna ta' andi' barokah kecuali Allah. Dhâddhi ghun ngoca' keccap ollè barokah ongghu. Polana, ya, atèna neng perasaanna, ta' adâ' jhâlân sè bisa matoron barokah kecuali Allah. Mangkana langsung ghun ngoca', "Iyâ, la, terro ollè barokah." Langsung dâpa'. Lah, nèka malem ka'dissa' jhughân, temmo bâdâ rajâ, marèna memburu, memburu napa nyamana? Memburu hayawan neng hutan, kakorangan aèng. Lèbât neng romana Hatim Al-Asam ka'dinto, mènta tolong pola andi' aèng. Ternyata kapala èparèngè aèng sareng binèna Hatim Al-Asam, kapala èènom aèngnga laèn. Aèngnga laèn. Sampèyan kan aèng nèka laèn la kan. Aèng nèka bi' aèng Aqua, pas terros Aqua Tabita kan laèn kasarasana kan. Teka aèng potè padâ lakèn, tapè laèn rassana. Nèka aèng laèn rassana. Ma' cè' nyamanna aèng, cè' seggher. Ta' nyam-nyam. Ma' cè' nyamanna. Ètanya'aghi, "Sapa sè andi' aèng rèya?" Ka'dinto romana Hatim Al-Asam. Wah, seorang ulama rowa. Èngghi Kèyaè Hatim Al-Asam rowa. Masya Allah, dimma satèya? Haji. Terros, binèna èdina'aghi. Arapa? Tadâ', ta' cokop pèssèna ka'dinto. Artinya ngèdhing lèkèran, èdina'aghi, apa ya? Èdina'aghi kosongan bi' beliau. Kan Sayyidina Hatim Al-Asam, akhirnya pas rajâ ka'dinto makompol sadhâjâ prajuritta untuk asadâka dâ' ka binèna Hatim Al-Asam. Sadhâjâ bi' rajâ. Prajuritta, prajâna asadâka. Binèna senneng, alhamdulillah, dâteng. Ana' kènè' sossa, nangès. Kabâlâ bâdâ pèssè, nangès. Binèna bingung. "Ajo, jhâ' bâ'na. Engko' sossa bâ'na bhunga. Ya' kabâlâ bhunga bâdâ pèssè bâ'na nangès." Abdhina nangès. Anapa? Polana rajâ nèser abâ' soghi. Dâ' remma Pangèran nèser ka abâ'. Nèka dhâbuna. Dhâbuna kènè. Nèka Pangèran ajhelling abâ' nèser, soghi. Dâ' remma Pangèran pas ajhelling abâ' kalabân nèser. Pas abâ' Pangèran ajhelling abâ', Pangèran ajhelling abâ' nèser, dâ' remma jhâ' rajâ ajhelling abâ' nèser. Ajhelling abâ' nèser, ta' tega abâ' kèng polana kalaparan èberri' hadiah rajâ nya' ka'dinto. Mon pas Pangèran ajhelling abâ' ta' tega nèser, pas dâ' remma soghina abâ' dhunnya akhèrat. Ya Rabb. Hah? Nèka maklum ana'na Sayyidina Hatim Al-Asam. Mon bâ'-abâ'ân nèka. Didikanna, kan didikanna Hatim Al-Asam. La ilaha illallah. Nèka bârâ' mon adu'a, napa payakin. Du'a nèka payakin. Mangkana, ghi' bhuru nèka mènta jellassaghi jhughân keterangan sè minggu bâri'. Pertemuan minggu, pertemuan sè bâri' tentang masalah napa nyamana, "Ma qalla amalun baraza min qalbin zahid." Atau min qalbin wara'. "Wa ma katsura amalun baraza min qalbin raghib." Nèka èjellassaghi neng kitab Al-Hikam, mon atèna ghellâ' ka'dinto asambhung dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka adâ' carètana kalakowan ghellâ' ka'dinto sakonè'. Adâ' kalakowan. Mangkana ghi' bhuru ècarèta'aghi biyasana para kèyaè, para habaib, mola atèna sambhung dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bib nyo'on du'a, iyâ la, insyaallah, terima. Kassa' atèna sambhung dâ' ka Allah. Dhâddhi, walaupun coma akeccap, ta' èkoca'aghi akeccap. Sedangkan abâ' tong-rottong sè ka'dinto, atèna posang buru dâ' ka bârâ' ka tèmor, dâ' remma, èngghi tettep Walaupun tang bânnya'. Sedangkan bâdâ sabâgiyân orèng adu'a sakonè' tapè atèna asambhung dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka ta' èkoca'aghi adu'a sakonè'. Nèko bânnya' du'a. Iyâ, napa polè sala sakonè' ta' asambhung atèna. Kènterè lesso, la males, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina." Fatihah. Kès bânnè kèng zuhud, bânnè kèng polana apa nyamana? Tang-kadhâng mon bâbân bânnè kèng polana mantep ka Pangèran, lesso pon sè du'a kassa. Dâ' remma polè manabi pas atèna asambhung dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros pas du'ana bânnya', du'ana bânnya'. Kan sabâgiyân orèng mènta du'a dâ' ka habaib, sala sèttong habaib neng Tarim. Kancana, termasuk zaman abdhina nèka, neng zaman abdhina. Entara umroh, "Ya Habib, abdhina umroh alako." Dhâbuna Habib, "Allah yahfadhuk." Entara Allah jâgâ ka bâ'na. Amin. Dâpa' ka parjhâlânan, sampè' dâpa' ka Mekkah, coba kabbhi. Bis teng-ghânteng, sè temmo ta' temmo matè. Bensinna bâdâ kabbhi, temmo matè. La haula wala quwwata illa billah. Matè teppa' Ramadan, molaè dâri kol 10 sampè' para' maghrib neng padang, neng tengnga alas. Neng tengnga alas. Matè bisa. Adâ' roma, adâ' apa-apa. Molaè dâri 9.30, molaè dâri kol 10 sampè' para' maghrib. Marè ka'dinto neng Mekkah para' matèya. Ècapo' tèmpak kalabân. Ètèmpak kalabân apa gimana? Kalabân orèng celleng, orèng Afrika. Puh, para' matè. Bâbâna ta' bântaan, iyâ, engko' jhâ' du'ana Allah yahfadhuk, mandhâr èjâgâ bân. Jhâ' engko' ta' èdu'aaghi Allah yahfadhuk, èlang è tengnga jhâlân, la neng padang sara, molaè dâri kol 10 sampè' sabellum maghrib dimma'a. Sapa ra kèra sè nolong, mon pas la neng tengnga anu, pas ta' èsentem sakalè to. Oke, mon ta' èjâgâ engko' rèya. Cora' la cecet. Padahal du'ana karo Allah, Allah yahfadhuk. Allah yahfadhuk sakalè. Saka'dinto du'a. Saka'dinto, napa nyamana? Dhâddhi, mon atè ghellâ' sambhung dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, adâ' èkoca' sakonè'. Adâ' èkoca'aghi sakonè'. Mangkana, akadhi keterangan sè ri'-bâri' èjellassaghi, dirham tasbiqu mi'at, ya, dirham yasbiqu mi'ata alf dirham. Bâdâ orèng asadâka sadirham, nèka bisa makala 100.000 dirham. Anapa? Atèna laèn. Dâri atèna laèn. Dhâddhi, ta' èkoca'aghi sakonè' parkara ka'dinto manabi kalowar dâri atè sè asambhung dâ' ka Allah, sè zuhud. Sè zuhud karana Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè wara' karana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto bân jhughân ta' bisa èkoca'aghi bânnya'. Apa sè èkoca'? Apasa, bhunarè, abhâjâng, ngatammaghi Qur'an. Tapè neggu' HP neng kamar. Tapè neggu' lebur ka film, lebur ka film kang-bengkang. Apa sè mangkèn film ta' onèng carèta film napa, apa sè? Tekka la abhâjâng dâri, sè ta' èkoca'aghi bânnya'. Anapa? Polana atèna ta' sambhung dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân malar moghâ dhâddhi mabhungana atèna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân atèna para ghuru, bân malar aghili barokana alim para ahli-ahli hadis, ahli ilmu bân sadhâjâna, dâ' ka na' poto, dâ' ka keluarga, bân dâ' ka sadhâjâna santrè, alumni, bân dâ' ka sadhâjâna tan-tarètan, dâ' bhâlâ tatangghâ sadhâjâ. Al-Fatihah. Padâ bi' sampèyan maca Fatihah. Coba sampèyan abâyang engko' bânnya', bânnya' engko' rè ta' toju'. Napa nyamana? Ketika maca, "Ihdinas siratal mustaqim," engko' rè abâyang engko' bilâ kalowar dâri maksiat. Engko' bilâ sè kalowar dâri lebur ka dhunnya rèya. Makana ketika adu'a, "Ihdinas siratal mustaqim," mantep ongghu. Dhâddhi sampèyan manabi adu'a, pabhâlik perasaanna sampèyan. Bhâlik perasaanna sampèyan. Nèka du'a mandhi. Du'a mandhi. Ya Allah, abdhina terro dhâddhi apa, abdhina terro napa nyamana? Ya Allah, abdhina terro maso' sowarghâ dâ'-adâ'. Sampèyan abâyang, sampèyan maso' sowarghâ dhi-budhi, neng naraka. Dhâddhi sampèyan abâyang maso' sowarghâ neng dhi-budhi, pas adu'a samangkèn, "Ya Allah, maso' sowarghâ dâ'-adâ'." Mantep rasa sampèyan. Cepet dâpa'. Polana sampèyan abâyang napa? Maso' sowarghâ bâdâ neng dhi-budhi. Ketika adu'a, "Ya Allah, mandhâr maso' dâ'-adâ'." Yakin atè ghellâ' ka'dinto, adâ' jhâlân sè makaadâ' kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala, ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. يا ربنا اعترفنا بأننا